Dokmoka Police Station keparlo Dokmoka Sarjeng BOC mate Indian Oil Highway Service Station Dokmoka along jangthu kethaidun atum amena asai kacheklem pamemedet ajok petrol ajangthu kethap ponnangji amotor along diesel ajangthu kethap pirong ajok Robising Ronghang amotor kaheno nang. Kedamtang Paipai niphai sirkep arni, arni kangsam porphai throksi apor malom Dongmukak BOC mate Indian Oil Highway Service Station along Robising Ronghang jangthu kethai dam ahut alangli ihum dangphli amotor WagonR AS09H7350 amotor along petrol ajangthu kethai pon nangji adim diesel thapi rong ajok alangli amotor kaheno nangkoklo. Robising Ronghang alangli kachethan ateng ke labangso BOC along jangthu 1000 kethai pen hem vangbom apor ahut tovar abeng an pen ke amotor abang amena amat start chebon cheklo. Bonta alangli motor alangli hem an chepon bor-isi ahem chepalelo. Puthot Paipai niphai kep arni adap apor mechanic aphan ahem along chehangsi bangso motor kaheno paklang pen ke angthek kelong abang ke petrol ajangthu adim diesel ajangthu kethai rong ajoksi bangso motor kaheno-ilo pusi angthek klanglo pusi chethanpon. Baji apor malom neli gari jangthu ave pusi neli dak nangchethailo. Halaso nangchethai ahut neli 1000 pu ha, pa ajangthu thaiponlo. Pen neliphan petrol athai diesel si nangthaidun tanglo. Laso diesel nangthaidun tang pen aphi abang ke neli adha rasta pen ke jene tene si gari hem kechepalelo. Ta adap abang ke start edetlo, pipo chohoi ma laho pulo dok mechanic aphan hanglo, battery si problem ma pulo battery ta kali. Jangthu pakulilo lake diesel pen. Si dak neli pu kangtung abang ke, pini alangtum aphan akhase ilitum jirlo phirlo aphan sitame gari pipo si kenamlo. Komane atum ke gari installment 20 apiso aso kachepangreng atum ta do. Tangte pini penap bhara chethikdunpo. Non ason alangtum BOC pen jangthu nangthaidun chokchedetpo tangte laso bhara ke nepo. Pu ke apiso aso aphan kachepangrengji aphanlo ma monthly installment kachepiji aphanlo. Jongsi lason alangtum nang repair. Lapen jirlo phirlo sodetpo tangte non ason a-problem dokokpo tangte kosonsi gari dokok keme chepon thekthedetpo. Lason ta thaksi pini sitame neli somar banghini. Pini hem gari do pajoine si, 7:30 baji apor pen dress ayat chingthangsi gari pen dampo pulo. Start edetlo, aphi abang ke battery henopon pu mechanic aphan nangkele anke apor ikdetlo. School nangdun longledetlo. Bangso aphi Robising Ronghang abang puthot Dokmoka Sarjeng BOC mate Indian Oil along an paledamsi BOC a-manager aphan angton alam chingki chethansi chingvaiponlo. BOC along lapuson jangthu kethai kepachokche aphuthak BOC a-manager lapen jangthu kethai abang puta kechokche chekubirponsi diya chohangpon. Lapen kevangji arni lapuson alam keputhot kavedetji aphan ta chechakpon. Lapen bangso jangthu kethai kepanglar pen kahenodak agari sitame kaselam piponji aphan chechakpon. भूल हो गया, वो मिस्टेक हो गया। आपको देखा नहीं है, वो गाड़ी में स्टिकर लगा हुआ था, पेट्रोल लिखा हुआ था। लिखा हुआ था। ध्यान नहीं था, ध्यान नहीं था, भूल हो गया। अगर आप ध्यान नहीं देगा तो कैसा चलेगा? अगले बार से ध्यान देगा। कितना साल हुआ आप काम करते हैं? कितना साल हुआ? कितना साल हुआ? 10 साल हो गया। आपका नाम? सचिन कुमार पटेल। सचिन कुमार। और ষ্ট্ৰিক্ট থাকিম। আমি একদম ষ্ট্ৰিক্ট থাকিম। যোন গাড়ীত লেবেল থাকে তাতে আমি সুধিম কি ভাইটি এইটো পেট্ৰল গাড়ী আছে নেকি ডিজেল গাড়ী আছে। ড্ৰাইভাৰ থাকিলে ড্ৰাইভাৰক সুধিম, মালিক থাকিলে মালিকক। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.